Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Россия чемпионатыгар бэһис миэстэни ылан марафон курдук ыарахан көрүҥҥэ уонна ону таһынан Россия спордун маастарын нормативын толорон бу биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыы турар Алена Узнаева Татаринова. Үтүө күнү. Онон Алена, бүгүн күндү көрөөччүлэрбитигэр тугу буһарабыт уонна астаан көрдөрөбүт. Бүгүн биһи буһарыахпыт запеканка, куруссалаах, шампиньоннаах уонна салат пикантный диэн. Биһи дьиэ кэргэн олус сөбүлээн астаан сиир аспыт буолар. Бу запеканканы билигин холо духовка буһарап буолла дии. Бу буоллаҕына эппитин биһи арыычча эрдэтинэ Салат этэ бу. Салат этин буһаруу уурдубут, онтон биримэбитин хайыр кудук дии. Харыстыыр кудук, ол кудук тухтан саҕалыбыт билигин. Билигин биһиги запеканкаттан саҕалыахпыт, куруссабытын быһыахпыт уонна жарилыахпыт хобордооххо. Хобордооххо. Мас арыытыгар. Уон онтон луукпутун, шампиньоммутун. Бу бу буллаҕына манна буһарабыт буолла дии. Аха. Билигин биһи горячай бытыттан хаҕалыахпыт, запеканкабытыттан. Мин кууруссаны быһыам, эн лук. Михаил лугу кытта сэрии манна. Аасыка этэн аһардыыппыт манна туохтабытыгар көрөөччүлэрбитигэр манна биһиэхэ үчүгэй баҕа кистэлэҥэ эппиттэрэ. Бу луугу быһа туран ытаабат туһуттан эн ыраастаан бараҥҥын ортотунан быһаҕын, тымныы уунан сууйаҕын уонна быһаххын эмиэ тымныы уунан сууйаҕын. Оччоҕуна били суога таххыбат уонна хараххар киирбэт уонна ытаабат буолаҕын. Таби ону билигин онто кэлиҥҥи бириэмэ туһанар буола сылдьабыт. Онтон Алена бу ас астыастыыбыт бу бэйэҕин билсиһиннэр хайдах бу спорка кэлбиккиний онтон бу тоҕо сүүрүү уонна тоҕо марафон марафон кудук ыарахан көрүҥҥэ бу кыыс киһиэхэ кыдык ыарахан баа көрүҥ уонна биһи тыйыс условиябытыгар олорон дьарыктанарга эмиэ ыарахан бу кыһын игин диэ ол туһунан кылгастык үчүгэй баатык саас сааһынан кэпсиирим буолар. Так, оттон мин спортка оҕо сылдьыахпыттан спорт диэни билбитим, сүүрүүгэ сүүрүүннэн дьарыктаммытым уже ыраатта. Бэһис кылааска Үөһээ Бүлүүгэ сүүрүү кружогар киирбитим. Бэйэҥ баҕаран туран. Аһоох миигин тренер көрбүтэ. Үөһээ Бүлүү тренера Геннадий Алексеевич Николаев диэн тренер күрэхтэһэ оскуола күрэхтэһиитигэр көрбүтэ. Уонна сүүрүү кружогар ыҥырбыта, бэйэтигэр дьарыктыы. Оннук курдук кэлбитим, бэһис кылааска дьарыктана. Уонна дальше бу Үөһээ Бүлүү аатыттан республиканскай күрэхтэһиилэргэ кытта кэлэр этим. Ол сылдьаммын эмиэ тренер көрбүтэ уонна куоракка ыҥырбыта дьарыктана. Ол иһин сэттис кылааска бу куоракка дьарыктана кэлбитим, интернакка олорбутум. Дюшаҕа. Дюша 5 диэн. Ол онно олорон дьарыктанан, оҕо сылдьан үчүгэй результаттары көрдөтөлөөбүтүм. Россия первенство России бастыы сылдьыбытым 1500 дистанцияҕа. Оҕолорго. Оҕолорго. Уонна кандидат мастера спорта норматын толорбутум 800 метраҕа тохсус кылааска сылдьаммын. Вот. Дети Азии кыттыылааҕа бу. Хас сыллаахха кыттыбыккын Дети Азии? Дети Азии 2004 сыллаахха кыттыбытым. 2004 сыллаахха дии. Онно ахсыс класс этим. Улахан оҕолору кытта күрэхтэспиппит. Ону суон биэристим. Ону маннык этих баҕарым. Холу бу Дети Азии кыттыбыт киһи дии. Леонид Николаевич Спиридонов тэтэн турардаах бу боксердар да кыбыли кыттыбыт боксердарбыт даҕаны спортсмен бары этэн турардаахтар. Дии холу Дети Азия кыттыбыт спортсмен хайдах эрэ манна били улахан спорка талаһыыта уонна трамплин кудук буолар диэннэр. Конечно. Ол туһунан. Ага, ол оннук буоллаҕа иһин биир холобура любой оҕо иһин биир инник улахан күрэхтэһии кыттыан баҕарар. Холобура үрдүк таһымнаах күрэхтэһии буоллаҕа дии. Ону инньэ кыттан баран иһин биир оҕолор миэстэлэстэхтэринэ даҕаны, миэстэлэспэтэхтэринэ даҕаны иһин биир туох толчок курдук буолар. Дальше маннык дьарыктаныахпын баҕарар эбиппин, маннык улахан күрэхтэһиилэргэ кыттыахпын баҕарар эбиппин диэн. Оннук санаалар киирэллэр диye. Оннук санаалар киирэллэр, аха. Бу маны луукпун хайдах быһабыны? Олох кыра кына да? Аха, кыра кына. Аха. Бу маны кына ман олох кырпаладахпын сөп болар бата дии. Онтон маннык вопрос бар. Холо буэн оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаҥҥын дии. Билин бэйэҕин санаан көрөҕүн, билигин холобур тураҥҥын бу бэһис кылааска сылдьан дьарыктанаргын уонна бэйэҥ билетин семьяҕар оҕолордоох буолаҥҥын хайдах ханыгын билин оҕолоргор оннук тугу баҕараҕын дуо Спорт спорт өттүнэн баралларын. Оттон мин икки уол оҕолоохпун. 12 саастаах улаханым, кырам буоллаҕына 9 сааһа. Ону спордунан дьарыктаналларын, конечно, баҕарабын. Уол оҕоҕо тем более билигин спорт наада дии саныыбын. Мин биир ол улахан ситиһии эрэ туһугар диэн буолбакка, оҕо бэйэтэ сайдарыгар туһугар наадалаах дии саныыбын. Любой спорт көрүҥэ. Именно сүүрүү эрэ диэн буолбакка. Холобура, кырам билигин футболунан дьарыктанар. Улаханым араас көрүҥүнэн барытынан дьарыктанан баран, син биир все-таки сүүрүүгэ Кэллэ. кэллэ. Бэйэтэ бэйэтэ талан дуу иһитэ мин маннык хайаан Бэйэтэ биэрдигит. талан, мин арыйда тустуу диэкки баҕарбытым, тустуон баҕарбытым, аны тустууга сылдьан баран не мое диэтэ, все-таки сүүрүү баҕарабын диэн бэйэтэ кэллэ сүүрүүгэ. Сүүрүүгэ дии. Аха, ол дьарыгын сөбүлүүр, билин дьарыктана сылдьар. Лугун кырбанан бүтэн эрэр, эйне буоллаҕына били мана хайдах тиэбикин ыһарылыбыт диэбитин Маны бата. билиэн мас арыытыгар ыһаарылыбыт. Хайдах ыһарылыхта күүскэ дуу или маны били На среднем огне. бу манна биир угуллар балыкта дии. Угуллар, Ол аха. буһун иннине ол били полностью буһун бан киирэ дуу, кыратык буспаха киирэ дуу. Кыратык буспака киирэр. До золотистой корочки Дээрэ буһарыахпыт. мана чох холбон кимиэхэ. Арыытын кутабын. Ник. 5-6-ға турдум. Хеттаа турur. Эттаҕа. Мас арыытын куттубут. Оны ыһарылаха манна барбекю кудук ките оны хоп эргите хажанна. Аха, икки өттүнэн буһарабыт. Шарилыбыт. Сөп. Билин Он кыратык сылыйа Очоҕуна холо бу улахан уому килээх тетин бата е. Отан чоҕуна бу хим бите ие болан барагынтан сүүрүттэн кыртык туратаҕын де. Аха. Хасыл тохту хужу күнү перерыв. Ота Так, перерыв мин тем болар була е. Аха, перерыв тем болар. Мен 10 сааспар сүүрүүбүн бүт сүүрэн бүппүтүм. Уна саскарда. Аха, 10 сааспар. Рах бути. 10 бар. Аха, онна 10 сыл перерывтадым. 10 сылда. Аха. 10 сааспар бүтэн бараммын 2019 сылга төптөрү кэлбитим. Икки оҕолонон бараммын. Ити спортивный тох күрэхтэһиитигэр кыттаары. Ити спортивные игры народов кыттаарыбын төннүбүтүм дойдум улууһум туһугар. Одан эйха кимери оны сүбэлээн биир ду кытын ду или биир эмик күн маны хытаарыҥын хайдар маны биле эсүрүхүн багарар эппин ду ду хайдах киирен кэлбит эти багахана. Итинник наһаанник баҕа хуох этэ. Уже 10 сыл устата уже дьарыктаммаккабын иин уже спорттан тайдаам де. Төннөр былааным отой хуох этэ. Ону спортпут управлениетын начальнига Николаев Егор Алексеевич эрийэн бу улууһун туһугар дьарыккын саҕалаа диэн ол кини миигин төптөрү ыҥыран дьарыкпар кэлбитим. Кыттаарыбын. Ота бұны патриотический ханы онньотоҕо Да, диэн үөһээ дойдум Бүлүү, туһугар эбит. аха, Үөһээ Бүлүү холобура оннук билиэн сүүрэр киһитэ хоох, ол иһин оннук дойдун туһугар дьарыктан диэбиттэрэ. Ол иһин төннүбүтүм, биир сыл дьарыктанаммын кыттыам диэммин. Онтон дальше бүтүөм дии санаабытым. Онно бүппэккэбин бу билиҥҥээҥи дылы дьарыктана Ол сылдьабын. ол күрэхтэһиигэ хас месяц буолбуккуна? Ол онно бастакы сылбар 19 сыллаахха буоллаҕа дии. 1500 метраҕа иккис миэстэ буолбутум. 3 километрга үһүс миэстэ буолбутум. Онно ханаатаҕын бу сүүрэр кыхтаах эппин диэгин дии. Өссө даҕаны буорах баар эбит диэгин отон. Аха, тон үөрбүтүм аҕай, конечно, сыл аҥара курдук дьарыктанан инник результат результатынан Онто билин бу туох туһунан кыртык кэпсиэхэ марафон туһунан дии. Эти бу Россия чемпионата буолан ааспыта. Онно бэлэмнэнии хайдах ааста, оннотон хайдах күрэхтэһиэбит марафон диэн. Холобуран би сүүрэ сылдьар киһи биһи билмэ ханаабар марафон диэн олох чордон 2 километр хас этэ? 195. 195 сантиметр. Метр. Ынырык ыраах дии. Метрэ. Метр, метр алҕасып. Чордон 2 километр быһа холоотоххо дии. Чордон 2 километры сүүрүөххэ диэтэххинэ бириэмэҥ төһөнүй? Бириэмэм 2 час 36 мүнүүтэ 5 сөкүүндэ кэлбитим. 2 аҥаар час. Сорох 2 час хаамтаҕына халайар. 2 час сүүрүөххэ диэтэххэ ыарахан буолла дии. Ол туһунан кыртык кэпсээ. Бу марафон чемпионат России мин бэлэмнэммитим былырыын күһүҥҥэттэн. Уже сборданан хаалаан иҥин. Ол иннигэр марафону спартакиадаҕа сүүрбүтүм. Бу Уус Алдаҥа буолбут былырыыҥҥы спартакиадаҕа Бараҥҕоҥҥо. Ол онно бастакыбын марафон диэни билбитим. Ол онно бастакыбын сүүрбүтүм. Бастаабытым. Аха, дойдум Үөһээ Бүлүү аатыттан кыттаммын. Ол онно сүүрэн бараммын наһаа сөбүлээбитим марафону. Үчүгэй эбит диэммин хайаабытым. Дальше дьарыктаныахпын сөп эбит дии санаабытым марафоҥҥа. Уонна дальше ол чемпионат России бэлэмнэниэм диэн санаа киирбитэ. Вот. Тун дьарыктанан үчүгэй бэлэмнээх кэллим дии саныыбын бу чемпионатпар. Туох мастер норматым толоруом диэн уже бэйэбэр эрэл баар этэ. Ото бириэмэтин билэр буоллаҕыҥ дии. Аха, бириэмэтин примерно билэбин. Ол иһин ол мастер норматын толорордуу диэн былааннанан оннук сүүрбүтүм. Күрэхтэһии наһаа үчүгэйдик ааспыта, погодабыт иҥин олох үчүгэй турбута сүүрүүгэ. Оттон сүүрүү бэйэтин эттэххэ кыратык сыырдаах оҕус сир этэ. Туох Санкт-Петербурга буолбута. Вот, а так икки аҥаар чаас түргэнник ааһар эбит диэххэ. Баһанаатахха дии. Баһанаатахха наһаа ол 4-2 километр курдук буотах. Хайдах эрэ наһаа түргэнник ааспыта. Уже кругпут, биир кругпут 10 километрдаах этэ, ол ону түөрт круг үүрбүппүт. Вот. Биир круг ааһа охсор түргэн маатык иккис круг, үһүс круг, аны ынырык элбэх участник, ол иһин наһаа интэриэһинэй этэ. Вот, уонна куорат устун сүүрэн иһэҕин буоллаа дии. Сүүрэн иһэҥин ону маны Ала маннык көрөҕүн. Питер, Питери көрө-көрө, музейдары көрө-көрө сүүрэн бара тураҕын. Оннук курдук наһаа кыраһыабай тутуулары көрөҕүн диэбит курдук. Биһиэхэ буолан билигин тухпут буһара хаалла дии. Куруссабыт. Куруссабытын буоллаҕына бу арыыга ыһаарылаан ылабыт. Ол курдук биһи арыыбытын бу эрдэтинэ уураммыт, сылытаммыт бэлэмнээн турабыт. Билигин төшөй баатык хоп-хоп гынаммыт Уурталыыбыт. уурталаан ыһаарылаан ылабыт. Куруссабытын. Вот. Маннык уурабыт. Манна хэрэхтээх булухана тоҕо яхна курусса маннык уулаах буолар, аны били күүстээх баа туохха турдаҕына уутунан хайаан билэтэн ыстаҥалыыр, онон киһи сирэйгэ хараҕыгар түһэн киһини этэн көһүппэтэх өттүттэн этэтиэн сөп. Ровно буолла. Хабырдаахха Чара барда. михагалар мин манан туох үшүй батык эргиир. Бу маннык төһө бур бириме буола буола хайыбыты? А, пока бустун. Бустун кырдык. Кыратык уоккун эбэн биэрэҕин да. Кырасаҕастык. Бу маны маннык кынаҕыт бу холобур бу ууран баранга тинне уулаах булан сыстан хаалар. Ол иһин маннык кыратык босхо ыытаҥҥыт хайааҥҥыт. Так, уонна ти буһа турдаҕына тууспутун кутабыт. Туһун буллаҕына төһөлтөн ким хайдах хайырынан була дии. Сөбүлүүрүнэн була дии. Ага, по вкусу. Ото ти паприканы гин хаһан кутабыт? Паприканы эмиэ билин кутуохпут. Билин кутабыт да? Бу. Паприка, черный перец. Ото манна примерно бириэмэтинэн диэн бар да маннык холо. Бу урдук үс Барыта на мүнүүтэ глаз. үс мүнүүтэ буолан баран эгитэбин иинин хох була да. Барыта на глаз. Барыта бэйэм аны сюда көрөххүнэ Да. була. Аны күнэ. Так. Паприка. Сушеный чеснок кутабыт. Ото манна били туох чеснок кутах хайдаҕай? Бэйдин туманы кыракына кырпалаан Оннук эмиэ тёркалаан баран. кутуохха сөп, но сушеныйын туох бо. Ой. Ордук бо. Маннык кутарга даҕаны. Аха. Онон бу астарын көрдөхөнө холор бу туох оҕус дии. Бу ньуччалай тахта правильное питание сөпкө аһааһын кини була дии. Бу сүүрэ сылдьар киһи марафон сүүрэр киһи туох булуохтаах була дии. Здоровьета оннотон биир даҕаны личный ыйааһына хоол булчуҥ оннотон туох булуох иҥиир буолуохтаах була дии. Оннук буолуохтаах. Здоровай буолан баран марафон сүүрэ Ата здоровайдар да сүүрэр дьоннор бааллар. Ата хотон туох этен була дии. Профессиональный сүүрэр буоллахына дигинен туохун көрүнүөхтээх буоллаан дии. Аха, аскын көрүнүөхтээххин син биир аһыҥ, режим барыта син биир көрүнүллүөхтээх. Ол курдук кыракый тохтобул кэнниттэн хайаатар даҕаны кэпсэтиитин салгыппыт. Кылгас тохтобулбут номнуо бүтэ оҕуста. Көрүндү көрөөччүлэрбэр саната этиэм этэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэ сылдьар Алена Татаринова бу соторутааҕыта марафон курдук ыарахан көрүҥҥэ тиийэн Россия иһигэр 5 иһигэр киирэн Россияҕа маастар нуорматын толорон кэллэ. Бу биһиэхэ буланта бу току буһан бүтэн эрэр кууруссабыт. Маннык кыратык буһа түстүн. Бу буоллаҕына запеканка буһара турабыт. Запеканка туга буола? Туга диэн буоларый? Тан биир ингредиена курусса, ыһарыламмыт курусса хэп. Биһиэхэ буолла билим манна туох буһунаада диэтигини? Лукпутун бужарилыахпытын наада уонна шампиньоммутун кырбастар. Биһиэхэ манна эт буспута, биһи бу эппитин буолан үчүгэй бат манна туоралан ууран кэбиһиэххэ. Салаат курдук. Бу буоллаҕына тон шампиньому кенеги. Лук уонна шампиньон кене боло. Бастаан лук ыһарылана да. Аха, бастаан лук ыһар. Эн лугу манна ыһарылар, мин шампиньон. Маны хайар ким диэте шампиньону уонна тутуу арыгы маны. Эн маны быһыахпын наада. Э быһаҕын диэ. Мэ чоҕун бэйэм быс. Кыратык кырбастыам. Вот. Мин туох туһунан ыйытыахпын баҕарабын, холор бу сүүрүү диэн дии. Бу сборгу ханна ааһарый, хайдах ааһарый, онон сборгутугар барыгытыгар хантан үп хаччы булан бараҕыт. Бэйэҕит хаччыгытынан дуу, хайдах дуу? Сборбут икки сиргэ буолар. Киргизияҕа. Кыһыҥҥы бириэмэҕэ. Аха. Та кыһыҥҥы даҕаны хайыҥҥы да бириэмэҕэ Кыргызстаҥҥа буолар. Уонна Кисловодскай куоракка буолар. Ол тоҕо онно буолар диэтэххэ, тоҕо диэтэххэ онно высота. Холобура Киргизияҕа 1600 метра над уровнем моря высотаҕа турар. Онтон Кисловодск 900 метра үрдүккэ турар. Вот. Онто биһэн холбор ити алтан эмиэ хин высотаҕа турар дии. Аха. Онно хин чулка тус борда. Онно хаджыбатаҕым, онно хайыһарчыттар хаджаллар быһылаах ки, ордук аха. Вот. Ол высота биһиэхэ холобура дьарыктанар дьоҥҥо туһалаах. Бире төсүүлүр туха туох булаайы. Аха, үөһэ онно дьарыктанан бараҥҥын аллара равнинаҕа түһэн күрэхтэстэххинэ эйиэхэ чэпчэки буолар үрэргэр. Үрэргэ Ол иһин күрэхтэһиигэр ол высотаттан түһэн бараҥҥын үһүс күҥҥэр, төрдүс күҥҥэр күрэхтэһиэххин наада. Ол онно эйиэхэ олус чэпчэки буолар сүүрэргэр. Ото бу сборга барагыты эһини ким үбүлээн ытары онно ким бэҕэт управление спорта дуу бу республика киэнэ дуу. Ха, биһити сборга барарбытыгар миэхэ лично холобура мин пока туох Россияҕа место мин суох буоллаҕа дии, ол иһин миэхэ дойдум эрэ төлүүр проездпын. Аха, дойдум бу сбордарбын барытын дойдум төлөөтө диэхпин баҕарабын. Үөһэ бүлүүлэр маладьыастар бу кыскытын өйөҥ Үөһээ Бүлүү, Үөһээ Бүлүү олох ынырыктык спорду поддержкалыыр, аҕа баһылыкпыт Поскачин Владимир Семенович спорду ынырыктык поддержкалыыр, ол иһин олох үчүгэй спортсменнарга. Спортсменнарга дии. Атын спортсменнарга дьигинэ энийг өйүр булактана кыжыктан результаттар кэлэ тураллар буолар. Дьэ оннуттан Алена кистэлэҥ буотах буоллаҕына дьарыгын туһунан кэпсээрэ. Хайдах дьарыктанаҕыный, неделя хаста, хайдах бар бу марафон дьарыга улаҕатын буолла дии. Ону быһа тардан Марафон дьарыга барыта объем эн ыйга 600 километр сүүрүөххүн сүүрэҕин дьарыккар 600-тэн таһаарыаххын сөп. Холобура, неделяҕа биирдэ обязательно длительный кросс сүүрэҕин 35-30 километр. Уонна атын күннэргэ эмиэ чэ үһүн уһун кросстары сүүрэҕин 15-20 километр. Туох отдых диэн суох. Суох да. Күн аайы ол Күн аайы дьарыктанаҕын. Неделяҕа хетте күн бар буолан хетте күн дьарыктанаҕын. Хетте күн дьарыктанаҕын, аха. Ону таһынан неделяҕа биэстэ, түөттэ эн күҥҥэ икки дьарыктааххын. Хассыарда дьарыктанаҕын уонна киэһэ дьарыктанаҕын. Ото иччэ хайы дьаҥын бу доруобуйа хайан спат диэн бар дии холобур бу эмискэччи дьон биле түһэн хаалар. Кыйаргын кыйбап буолан хаалаҕын. Оннук эмиэ буолуон сөп, аха. Оннугу тулуйуоххун наада. Тренергин кытта шөйдүк кэпсэтэн. Чэ манна тренер үлэтэ оруолу оонньуур. Холобура эн инник спад буоллаххына тренериҥ дьарыккын көрөн, көннөрөн биэрэр. Вот. Ото холобур эн бэйэм билигин тренерин үлэлии дьаан буолла дии. Аха. Тренеринин үлэлии дьарыгын холобур бу опыкыттан бартын бэрсэ сылдьар булаан дии. Бэйэҥ тэҥҥэ дьаһайар булаан дии дьарыкка оҥорор. Да, оннук бэйэн холобура сүүрэ сылдьар киһи тоопсайынан спортсмен киһи тренердыыра туох буоллаҕа дии бэйэҥ барыта опыкыттан бэрсэҕин чэпчэки соҕус диэх хаһап буолуо. Вот мин бу хаҥа күһүҥҥэттэн оннук дьарыктаан саҕалаабыппыт. Сүүрүүгэ бииргэ дьарыктанар доҕорбун кытта Борисова Изабелла лыын билэрги полоди Борисова Изабелланы Россия чемпионката 100 километрга ол кинилиин иккиэн бу күһүҥҥэттэн дьону дьарыктаан саҕалаатыбыт любителлэрэ. Онтон эти холобур мана биһиэхэ сүүрүүнэн дьарыктынан баалаах дьоно кими көрө олорор буолуохтаахтар дии. Олорго анаан эттэххинэ холобур бу сүүрүү ааска миэхэ эмиэ кими сүүрүү кэпсээбитэ. Осуна бу сүүрүүнэн дьарыктанан киһи хата хас эрэ бырыһыана маны результат таһыга типа таҥаскыттан оннуттан кроссовкаттан тутулуктаах диэбитэ. Ону хайдах диэн этиэхин баҕара этиэхин хөбү кроссовка бу 4 километр гыннык хайан алдьанан не қалбат үһүрэн сехе. Билиҥҥи кроссовкалар ынырык чэпчэки яһыннаахтар. Онно те карбоновай пластиналаах даже кроссовкалар бааллар марафоҥҥа хүрэргэ. Вот. Кроссовкаттан ынырык тутулуктаах. Холобур кроссовка арааһа ынырык элбэх. Ону холобур спортка сыһыана хоох дьоннор өйдөөбөттөр, ботах билбэттэр диэххэ сөп. Холобура маҕаһыҥҥа киирэҕин уонна сүүрэрбэр кроссовка наада диигин диэ. Ону эйиэхэ любой кроссовканы биэрэллэр. Холобур беговой да буотах кроссовканы биэриэхтэрин сөп. Ол оннук кроссовканнан сүүрэн дьарыктаннаххына травмаланыаххын сөп. Атаххан диэ. Да, ол иһин специально беговой кроссовкалар туспалар олох сүүрүү кэннэрэ. Сүүрүү кэннэрэ диэ. Оны холобур ити ара мен холобур бу Эти мен чехне этебен ити бэм сүүрүөхпүн баҕарабын ол иһин ити кроссовка та көйдөнө сылдьабын. Ити асы көрөн барамын хайдара. Оны ити интернетке кирен агаң була холобур бу туохта дьоннор хөрүбуттары ини дии. Дьэ маннык кроссовка ник куһаҕан, маннык кроссовка ник куһаҕан. Оны ити холобур плоскостопиялаах киһиэхэ. Дии? Оны били хорох киһи бэйэтин билиммэт патыгы плоскостопиялаахпын диэн. Оны били боростой баа кроссовканы хатаҕын ынырга дьабба түһүрэргэ. Ыра кросс сүүрэргэ. Онука холобур ити Икимне хайдах дедин? Карбо Хо итинне стелька стелька оҥоттороллор. Инник плоскостопиялаах дьоннор стелькалаах үрэллэр кроссовкаларын иһигэр специально под себя оҥоттороллор стелька, онно олоннук сүрэллэр. Сүрэллэр де. Ага. Ото холобур эн билигин хайдах сүбэлэҥ ити бу любительлерге хайдах таҥнан симэнэн тахалларын бу сүүрү тахар киһи. Билигин оттон таһырдьа уже сылыйда диир. Ол иһин легкайдык таҥныахтарын наада шортик майка. А так кыһын туох термо лосиналаах, термолонгсливтаах эҥин тахсан сүрүөхтэрин наада. Саас биһи холобура сааспыт тыаллаах иин баҕайы дии. Ол иһин үчүгэйдик көмөйдөрүн иҥин бүөлэнэн баaf иҥин кэтэн сүрүөхтэрин наада. Михаил бу тугум бэлэм буолла? Бу кууруссабыт, аха, билигин. Куурусса эмиэ кыра хаалла бэлэм буолар. Миэхэ ити Бу манна шампиньоммутун кутуохха манна билигин. Аха. Сөп. Шампиньон төһө өр буһарый? Уонча минута буола. Кыра. Тустуохха наада кини. Тустуохха да? Кууруссабыт хэп буолла буола. Так, оны тустубут. Туус эрэ кутулла да? Туус, аха, уонна черный перец куту. Черный перец, да? Так, биһи маны араарабыт. Оһуой, билим маныкпытын ото манык буккуйа-буккуйа турабыт. Манна элбэх арыыны куппаккай пата дии. То шампион бэ шампиньон бээтэ элбэх-элбэх арыылаах буолар. Вот. Тяра билигин манныкпытын хайдах гынабытай? Дикэбитин билигин ол туохпутун аҕалаҕын. Онно. Так, бу манна билигин оны курсалбытын ылан утталыыбыт. Бу манна да? Аха. Ото бу арыылааҕа туохтаабын буолун бутта дии. Бэйтинэн барар. Бу маннык күүскэ маннык туох гыммакка туох этэ? Туох диэн буоларый? Күүскэ ыһарлаабакка. Күүскэ ыһарлаабакка маннык үчүгэй баатык таһаардаххытына олус минньигэс, олус үчүгэй буолар диэн этэбит. Вот. Балары Бу дүтүөр туох кутуллар оны? Бу дүтүөр билигин луукпутун, ити шампиньонмутун ыһаарылаабыппытын бурдьугар кутабыт. Бурдьугар кутабыт дии. Аха. Бу холобур эн 10 сыл тохтуу сырыттыҥ дии. Ол кэнниттэн эмискэччи бу сүүрүүгэ бараҕын, миэстэлэһэҕин, сбордуна Киргизия бараалын да. Хас ыйга бараҕыный? Биир ыйга. Биир ыйга, бастакы биир ыйга буолла дии. Дьонно барагар оҕолоруҥ сайыстахтара, кэргэниҥ хайдах Оттон маны чугас дьоннорун хайдах ыыттылар, онтон хайдах ньучча реагируйдаатахтара дии. Бу тохтоон баран эмискэччи сүүрбүттэр. Так, онтон бастакы сборбар, конечно, оҕолорум кыра этилэр буоллаҕа дии. Улахан уолум бастакы иккис бастакы класс этэ, иккис класс этэ, аха. Кырам детсад уһуйааччыта этэ. Ол иһин кыратык туох оҕустук ыарахан оҕустук ыыппыттара диэххэ сөп. Ытааһыннаах иҥин этэ. Оттон кэргэним өйдүүр, өйүүр буолан, конечно, спокойно ыыппыта сбордана биир ыйга. Вот. Онтон билигин оҕолор улаатаннар спокойно Билигин оҕолор оннотон эбээ эбээ баар буолан эбээбит көмөлөстөҕө дии. Кэлэн эбээбит Бэрдьигэстээхтэн специально ол мин биир ыйга барбыппар кэлэн манна олорон ас астаан сиэннэрин көрөн сүрдээҕин абыраабыта. Онтон бу холобур бу бу улуустан таһынан дии. Өссө холобур сүүрээччилэр сүүрүктэр туохтара диэн буолар федерациялара диэн буолар. Федерациялара, түмсүүлэрэ бу кэлиҥҥи бириэмэ төһөлбээтэ? Биһиги сүүрүүбүт федерацията уопсайынан билигин наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьар диэхпин баҕарабын. Сүрдээҕин хайыыр көмөлөһөр. Сүүрүүбүт федерациятын президена Кырдьаҕасов Анатолий Андреевич. Бу эфиргэ тураммын махтаныахпын баҕарабын. Сүрдээҕин поддержкалаата, көмөлөстө. Уонна бу бэйэм тренербар Спирдонов Василий Афанасьевичка, Саха сирин главный тренера, тренеригэр эмиэ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Бу чемпионакка үчүгүйдүк бэлэмнэнэн тиийбиппэр. Онто бу урукку бириэмэни кытта дии, бу бастаан сүүрэн саҕалыырын хаҕана бастыы курска, иккис курска, ити уон ыланнараа түтүгэр. Уонна билигин бириэмэ. Төһө элбэх киһи сүүрэр буолла, сүүрүү билигин ханнык уровеньга тиийдэ буһа хаһарыгар. Аны маны кута кута кэбиһэхи диэн. Ага, кутуха. Так, ложка муттар буолуо. Кутаанду итини. Үрдүгэр кутухан. Үрдүгэр кутабыт. Сүүрүү, конечно, урукку ол уон сылыннара өттүгэр уонна бу билиҥҥини тэҥнээн көрдөххө, наһаа элбэх киһи сүүрэр буолла. Мода курдук буолла дии сүүрүү. Любителлэр наһаа элбээтилэр. Урут ол биһи уон сылыннара өттүгэр сүүрэрбитигэр таһырдьа хүүрэ тахсарбытын кыратык кыбыстар этибит. Дьоннор дьикти баайдык көрөөччүлэр. Таһырдьа хүүрэ Таһырдьа хүүрэ сырыттаха, онтон билигин уже киэһэ хүүрэ таҕыстаха анырыга элбэх киһи буолар дии, бары хүүрэ сылдьар буолаллар. Кыдьык оннук эдиэх бохолор хассыат деген хүүрэ таҕыстах, зерээкири таҕыстахына эдэрдэр, кыдьаҕастар, хаастаах дьоно буолнай буолаллар дии. Буолнай элбэх хүүрэ сылдьар киһи буолар, ону көрөн киһи астынар. Аны любителлэрин холобура хассар да анырыга эрдэ туран дьарыктаналлар үлэлэрин иннигэр, 5 чааска тураннар үлэлэрин иннигэр дьарыктанан хаҕалыыллар, например. Онон любителлэр олох наһаа маладьыастар. Билигин чемпионат кэлтэ холу күҥҥэ биир дьарыктаах дьабылаан дии. Ол хайдах дьарык буолар? Расслабляющий диэн буолар дуу или хайдах Хем биир дьарыкын оҥоро дьабылаан дии. Восстановительный буолар дии. Билигин оны чугаһына ханнык күрэхтэһии баарый? Марафон кэнниттэн билигин кросс тары сүүрэ сылдьабын, күҥҥэ биир дьарыктаахпын. Вот күрэхтэһиим буоллаҕа, инники күрэхтэһиим билигин пока биллибэккэ турар, ханна точно сүүрэрим. Но күһүн ханнык эмитэ күрэхтэһиигэ марафоҥҥа сүүрэр былааннаахпын. Күһүн дии? Аха, күһүн сентябрь ыйга. Оттон сентябрь ыйга күһүн Московский марафон буолар дии? Аха, Московскай марафон Московский марафон буолар сентябрь ыйга. Или Московскай марафоҥҥа кыттыам, или Пермский марафон кыттыам диэн. Пермь кенерде. Аха, ити иккиттэн пока быһаарына иликпин. Но точно кыттабын ити иккиттэн биирдэригэр. Марафоҥҥа. Бу тугу бүтэрдим? Тугу этэй? Сыыры. Билигин сыырбытын буоллаҕына Ныкканама шөй батык тоҕон кэбиһэ буолайы. Вот маннык. Этэн хардыбытын курдук сыыр элбэҕэ үчүгэй. Холобур бу бустаҕаны сииргэ шөй баа буолааччы маннык хайыһы дьэрэ дии. Плавленный сыр курдук буолара. Биһи буолааны эрдэтинэ холбооппут, духовкабытын. Духовкабытын. Бу 200 градуска бэлэм турар. Билин онтон не шөй баатык. Төһө буһуохтаах диэбиккин? До золотистой корочки көрөһөдьөхпүт. Примерно 15 сүрбэ минуту. На на глаз. Харахытын харахытын быраҕа дьин онтон бу мамалар көрүүлэригэр хаһайкалар көрүүлэр сериалы гин көрбөххө онтон харахытын маннык быраҕа хартахытына начаас буһар. Арем мирам малас. Та биһи ламы маннык ууган кэбиһэбит. Икки Вот. Те онон туохпут буһар бириэмэтигэр. Биһиги сыып туохпутун запеканкабытын оһоххо таардыбыт. Онон билигин кылгас тохтобул кэнниттэн салгыы астаан иһиэхпит. Тохтобулбут бүтэ оҕуста ол курдук буолан биһи бу Аленалыын запеканкабытын оһоххо ыыппыппыт. Билигин буолата биһи салааппытын астыахпыт. Салааппыт аата кимниэ этэ? Пикантный диэн. Олус чэпчэки рецептаах. Пикантный. Ол курдук буолаҕына биһиэхэ наада эт. Эт буоллаҕына туох этэ буолуон наада? Любой эт буоллаа. Любой эт. Ынах ынах этэ. Аха, так убаһа этэ эбитэ буоллар өссө минньигэс буолуо этэ дии саныыбын. Олототон тугун убаһа этэ оҥоһуллар буолла дии. Дьон ото оҕурсууну бэйэҥ быһаҕын. Там янна аайах туох наада битти бу оҕурсуу, эт, лук. Аха, бүттэ уонна. Онно бүттэ. Онно та биир иһикке кутаммыт туустаан хайаан бараммыт үшүй баатык буккен кэлэбит. Соломкалыы быһабыт. Эти эн эйиҥ кэпсээ турарым хаддара маннык бэбин бэбин ханаан кэллим хадара. Мен эме сүүрөп сүүрөп бу киһи диэн. Мен уруккута эме сүүрүк этим. Хамыйда хамыйда буотах ичиннэк. Сүүрүк этиң билэбин. Уон сыл кэнниттэн төннөр. Холобур мен ханык бар ынырык күштээх санаа буолла диэти. Баҕа санаа онон бэйэни кыайыы буолла. Бастан туран бэйэм бэйэҕин кытта охсуһан банна. Аха. Оннук ол туһунан үчүгэй бааты маннык көрөөччүлэр битиэр. кэпсиһии кэпсиирин булар наһаа да үчүгэй буолуо. Уон сыл кэнниттэн төннөр, конечно, олус ыарахан этэ диэхпин сөп. Им бир уон сыл диэн улахан перерыв буоллаҕа дии. Вот. Наһаа ыараханнык хаалаабытым. Дьарыктарым дьарыктарбын улаханнык кыайбат иҥин этим. Ылан быраҕаа иһиэхпин баҕарар санаалар киирэллэр этэ. Онтон ити сборга, бастакы сборбукпар баран бараммын хайаабытым. Эбиллэн аҕай кэлбитим. Вот. Оннуттан туох баа кирдээди? Онтон күүстээх анаа уверенность ким баа кирдээди? Аха, уонна анараа ол Киргизияҕа элбэх спортсмен иин дьарыктанар буоллаҕа дии, ону көрөҥҥүн син биир мотивацияланаҕын буоллаҕа дии. Өссө күүскэ дьарыктаныаххын баҕарар санаалар киирэллэр. Оннук ыарахан соҕус этэ, даже туох быраҕан кээһиэх иин санаалар киирэллэр этэ. Дьарык дьарыгы. Ол дьарыктана сылдьан онтон ол олох быраҕар санаа киирбитигэр туох диэн этэ сборбун дойдум төлөөбөтөҕүнэ быраҕар эбиппин дии санаабытым. Бэйэм аччыынан барбаппын диэн. Аһаа, наһаа ыарахан этэ. Ол иһинчэ билиэн дойдум сборбун кыайан төлөөбөтөҕүнэ бүтэр эбиппин дии санаабытым. Ону ровно дойдум сбор хаччытын биэрэн, бастакы сборбар барбытым Киргизияҕа. Уонна онно бараммын эбиллэн аҕай кэлбитим. Туох баа киирдэҕэ дии. Күүс иин баа киирдэҕэ дии. Ото холобур ити билигин бу хаҥа сүүрүөн баҕалаах дьону хайдах маннык тугу дьарык оҥорон биэрэгитэн холобур тренер ки быһыытынан да бу эпикилы хаҥа хаҥалаан эрэ киһиэхэ хайдах кини хаҕалыахтааҕый онно туохтан саҕалыахтааҕый Саҥа саҕалаан олох сүүрбэтэх дьоҥҥо, конечно, биһиэхэ оннук дьоннор дьарыктана кэлэллэр. Нэдиэлэҕэ үстэ сүүрэн саҕалыахха наада уонна аа-дьуо сүүрүөххэ наада. Холобура, любителлэр сүүрэ тахсаллар уонна наһаа түргэнник сүүрэллэр. Били олох туох баар күүстэринэн барытынан сүүрэллэр уонна оннук сүүрэннэр били сүрэхтэригэр астаран кээһэллэр. Наһаа ыарахан курдук буолан хаалар кинилэргэ бу сүүрүү диэн. Ол иһин саҥа саҕалыыр киһи олох бытааннык сүүрэн саҕалыахтаах дии саныыбын. Бытаан диэн хайдах олата? Бу бэйэҥ сүүрэн иһэр темпаҕар киһи-киһи туоҕа темпата атын атын буоллаҕа дии. Эйиэхэ холобура наһаа чэпчэки темпа атын киһиэхэ наһаа ыарахан буолуон сөп. Ол иһинэн бэйэн эйиэхэ чэпчэки темпанан сүүрүөхтээххин. Бу сүүрэн иһэҥҥинэ эйиэхэ наһаа ыарахан буолуохтаах. Ол оннук сүүрэн саҕалаан аа-дьуо дьарыктанан иһин биир темпан түргэтиир. Түргэтиирдэ? Да. Онтон бу холобур бу упражнениялары да хас бу туох иннинэ сүүрүү иннинэ оҥоһулуохтаах упражнениялар. Иннэ туохха маннык туоҕуруоххананный? Ньуччала тэхэн акцент ханнык бу атаххар дуу, сискэр дуу? Ото сүүрүөн иннинэ уопсайынан бэйэҕин уже эккин хааҥҥын бэлэмниир буоллаҕын дии. Ититэн бараҥҥын биирдэ сүүрэҕин. Общай развивающие упражнениялары оҥорон бараҥҥын биирдэ сүүрэн саҕалыыгын. Биһиэхэ салаапы бутон бэлэм буолла дии хаһыппылла дии. Этэ кутулунна, оҕурсуута кутулунна, биһээ билин кутуллар лууга. Лууга хайдах быһыылар диэбиккини? Соломкалыы итинник чараскына. Ой. Аха, уонна мас арыыта кутуохха. Соломкалыы маннык быһабыт. Мас арыытын кутабыт. Осанан бу луугу буһарыы диэн олох ээ быһыы диэн туспа бэйэтэ туох туох диэн булары үлэ ол ыарахан ытааһыннаах хомойооһуннаах үлэ буолар биһиэхэ туохпут харахпытын быраҕан буһан эрэр да биһиэхэ луукпут быһылынна онно туус тууспутун кутабыт Туспутун красный перец куттубут тустуубут Эмиэ барыта на глаз. Эмиэ барыта на глаз. Сахар кутабыт. Сахар да. Аха, бу бу сахардаах болуох. Бу манна буллаҕына сахарын төһөбө кутабыт? Эмиэ на глаз. Манна уксус кутабыт. Уксус буоллаҕына боростуой уксус дии. Туох да яблочнай даҕаны, туох да уксус буотах, боростуой уксуһу. Маннытан бүтэһигэр кыратык уксус кутан биэрэҕит, маннаттан бэйэҕит эмиэ көрүүгүтүнэн. Онно төшөйдүк хаамай туга буккуйан биэрэр. Онно Интэриэһинэй диэн сахар кутуллар эбит дии. Но холобур маннык туохха сахар кутуллуо диэн хайда эрэ испэр киллэрбэтэҕим. Сахар уонна уксус. Дьантан амтаны көрүөхпүт. Онтон хаам үчүгэй диэн кырдык тура түһүөхтээх буолуо дии. Да, холодильникка тура түһүөхтээх бэминтэ. Биһим инти кырдык туруоран ылыахпыт. Онтон хайаатар даҕаны эһиэхэ боруобалаан, амсайан, онута санаабытын этиэхпит. Ол курдук биһиэхэ барыта бэлэм буолла. Запеканкабыт буолуону туохтаах этэ. Кууруссалаах, шампаньоннаах, уонна үдүтүөр сыырдаах үчүгэй баатык буһан таҕыста. Көрөҕү курдук төһөнөн элбэх сыырдаах даҕаны, да төһөнөн маннык сочный, мощный буолар хэп. Биһиэхэ онута бу салааппыт. Салааппыт буолаҕына бу эттээх, оҕурсуулаах, лууктаах уонна отон хаамай мин интэриэһиргээбитим диэн сахардаах, уксустаах буолар. Оттон билин боруобалаан көрөхпүт. Аан бастатан буоллаҕына бу запеканкабыттан боруобалыыбыт. Маннык маннык быһыахха. Бу манныгыбыт олус диэн минньигэс буолуохтаах. Мээр олена яха бэҕэр. Так, маны булааны бэҕэр. Онно то кытыытыгар маннык үчүгэй баатык салааппытын куттабыт. Түргэн ас буолла дии. Эн бу дьарыктын эрийн киһиэхэ хаамай туһалаах онуттан эт диэнтэн энергия берер буолла дии. Дьэ уонна боруобалаан амсайан көрөбүт. Бастатан туран запеканкабытыттан. Эппитим дии, төһөнөн элбэх сыырдаах даҕаны үчүгэй дии. Онон сыыры сымнаҕас буолар. Минньиэс бэбиттэ. Туох этэ? Эгитэн баран бу маны кумаанна. Шимпаньона шимпаньон буолла. Үчүгэй баатуу биэрэ дии. Амтана. Олус минньигэс буолбут. Бу маннык курусалаах олус минньигэс эбит. Билим буолаҕына туохпутун салааппытын. Так. Бire кырты манык хаахара биллэр эбит еще бат хадам сылааккай минньигэс баатык. Туох эрэ манык ханнык эрэ фруктаҕа маарыҥнай диэ. Миэхэ эдэр оннук курдук билэ. Сладкай ба еще ба фрукта бар диye. Кадар оны гын ба атын бу диэн олох точно этер кам но ханнык кыра мана хашы димарыня. Минньигэс баай буолбут. Олох минньигэс баай буолбут. Онон биэрибит түмүгэр Алена онтон көрөөччүлэрбитигэр бэйэҥ баҕа санааҕын тиэрдэргэр. Көрөөччүлэргэ баҕарыам этэ чэгиэн чэбдик буоларгытыгар, доруобай буоларгытыгар уонна спордунан дьарыктанын, чөл олоҕу тутуһун диэхпин баҕарабын. Уонна күндү көрөөччүлэрбитигэр этиэхпитин баҕарабын бу Алена аһардыбытын курдук спорду убаастааҥ, спорду таптааҥ. Оннуттан бу королева спорта диэн мээнэҕэ эппэттэр легкая атлетиканы, легкая атлетиканан дьарык сүүрүнэн дьарыктанар киһи чэгиэн чэбдик буолар онтон хайа баҕар өттүттэн сайдыылаах буолар буолар бултуҥнара. Онон маннык курдук минньигэс астаах күндү көрөөччүлэрбит этиэхпитин баҕарабыт. Минньигэстик аһаан.